Mi no por bisa ku m'a come out of the closet, pasobra mi ta kere since ku mi tin memoria, mi tata tin mane un aire flamboyant ku mi, dus mi mayornan tata sa for di un edat hopi relativamente yong ku mi ta bai bin basta flamboyant, pero e tabata algo ku mi no por bisa mi tin un diferensia òf ku mi a sinti un diferensia. Mi semper a sinti mi asina kinanan, anto esei a hasi ku mi mayornan a asept'é hopi mas fásil. Mi ta kere pasobra nan tambe lo a aseptá ku ya, mi ta gay. Anto esei a hasi tambe mi proseso mas fásil pa mi. Mi ta kere e diferensia entre antes i awor ta un diferensia basta grandi, pa motibu ku antes e tabata hopi mas tabú. Anto ora ku komo yu bo ta come out i mayornan ta saka bo for di kas, bo no tin un hende pa steun bo ora ku bo ta riba kaya. Awendia e ta un tiki mas open i kaminda ku e komunidat mes ta hopi mas habrí pa por aseptá kualkier persona den nan omgeving. Dus mi ta kere esei ta hasiel un poko mas fásil awendia ku un persona por come out hopi mas lihé ku nan famia kompará ku antes. Well, kompará ku 20, 30 aña patras, mi ta kere ku e ta un tiki mas liberal awendia. Sin embargo, e sosiedat ta traha un preshon asina grandi riba e persona ku mi ta kere ku e diskriminashon no ta bai pasa nunka. Dus esei ta bai keda, mi ta kere, te fin di eksistensia. Pero mi ta kere e preshon ku e sosiedat ta pone riba e LGBT community ta hasi ku hopi biaha hende no ta bisa ku no, mi no ta gay òf mi no ta di e komunidat, simplemente ku bo ta purba di saka bo mes di e bida inanan pa bo no tin e preshon di kiko hende ta bai bisa di bo. No ta tur persona tin e mesun strong mind pa por enfrentá bida, anto bo ta bai haya ku hende ta bai bisa bo sa, mihó mi lay back, biba un bida relativamente normal segun sosiedat, pa hende no por ataká mi eifonan. Mi ta kere tur kos tin ke ber ku bo aktitut den bida. Den mi kaso, ami a come out ku mi mayornan ku 12 aña, anto mi a haya e support di mi mayornan. Dus, kresiendo komo un teenager, mi tabata tin e support di mi mayornan ku a hasi ku mi tabata sinti mi mes intokabel. Pakiko? Pasobra mi no mester a skonde pa ningun hende. Pero pa hopi otro persona, e rechaso di mayor ta hasi ku bo ta sinti bo insigur di bo mes komo persona. I esei ta hasi ku ora ku bo sali eifonan, tur kos ta un issue, tur kos ta un duda, tur kos ta un problema pa bo por aseptá bo mes un persona. Anto, mi ta kere esei ta loke ku bo sa ta hasi e diferente. Den mi kaso, si, m'a haya hende ku tabata purba di bash, papia malo, tenta hasi mofa, pero e aktitut ku mi ta hiba ku hende, uno ku rèspèt tambe, ta hasi ku hopi hende ta konosé mi ken mi ta komo persona, anto nan ta wak un otro banda di ken Alan ta. Support group en si no echt. Si tin organisashon ku ta traha, manera por ehèmpel, nos tin diferente organisashon ku ta traha pa e komunidat LGBT, pero mi por bisa ku e support pa e LGBT community ta relativamente heterosexual. Dus hopi di nos supporters nan pa nos show mes di Cage Dolls ta hende nan straight ku ta amistat nan di nos. Nos ta yama nan allies. Dus ta allies nan di e komunidat ku t'ei pa support nos. Komo mensahe pa tur persona, mi ta kere nos tin ku sinta i pensa kiko realmente nos ke den e bida aki. I si nos ta yama nos mes hende di Dios, òf religioso, mi ta kere amor ta un kos ku mester ta inkondishonal. Regardless kiko ta bo seksualidat òf bo eskohensia den bida, meskos ku ami no ta ataká bo pa ta un persona religioso, no ataká mi pa ken ami ta. Dus mi ta kere e rèspèt ta algu primordial i realisá ku den bida ku nan tambe tin kosnan ku bo no tambe ta di akuerdo kuné, pero dialogando na un manera mas sano, nos por yega na un solushon mihó pa nos por biba den un mihó environment.